Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin. Aijja 2024 Mer 26 tarík, roibaror din. WRO TV channel sóiya Rohingya baf bái ma boin bekkúnore zasse salam do, cúkuriya zanai, ere zasse istekbal gorir. Aijja añí asé Silawar Boyan, part nombor 321, onorar muúntu pec gorir. Bicí aham mouzu no, ibá óilde aijjar mouzu óilde, añí ze tokrir gúa 320 de 319 or mazé goijjílam. Ibár uore zasse añárar báiyaindóre hotábattára hoiyá buli zasse añí aros goijjílam. Toi hísabe añár hotár uore zasse kissú báiyainde tarár hotábattára tulí dóri aiccé. Añí zasse onorar muúntu añárar báiyainde ze hotábattára hoiyóre aiccé, ze mocuwara di aiccé, iín onorar muúntu fúnibolla buli pec gorir. Acá gorí incállah onora fúniba. Tóile foóila cúrur mazé añárar bái zibá niki Faisal asé Indiattí, ibáye añí hoóide hotá Eén to añárar mastor Muhiuddin sábor baicá gorí aiccé, mocuwara di aiccé. Thaimor uore. Yían onora añí zasse pec gorí. Bout din baade mati aiccé de, hotá yían hoitó saiyum de. Mastor Muhiuddin sáb, one bála asón? Alhamdulillah, aram así. Onore to kúlla halla siyasot goríbolla buli hoi Cekul Hadis Maulana Mustak Ahmod sábe hoi diyé. To hoi diyé de yíanor mazé onottú siyasot gorónor mazé hóros babute ziín asé, ín tará no hoó de. Kiyá no hoó de hoilé yían añár buzá óilde, taráre solar dóde Ruáingga koume hóssa di. Te one asó de zagar mazé Ruáingga koum asé, zaga zaga Ruáingga koum asé. Honó dhaáttu loiyóre íba ham goríbou, eén hoi hoiyé de éilla añí mone gorí. Ekkán. Ebar sual óibo de, guñça Arkan to dóngco ói zargói. Zebbúa Sidong Mondu zodi dóngco ói zargói hoilé, ére Arkanor nam dóribolla honó rasta asé né nái? Kiyá Ruáinggar hoilla da gíla hoilé zaga yían. Zebbúa Sidong to ek kisím mamikká fúrai giyói yá. Manúic zun asún becíttu bicí einla soler dóile ar 2-3 mac táibo diri. Muúntu aibó de zóror thaim. Te manúic un basibó né moribó, yían Allaye zane dé. Kiyá hoiyat moot Allar átot de. Te añí dekídde hísabe manúic un basi faribó de nái. Kiyá Ruáingga koumottú únoré basaibólla zubani kucíc asé de, amoli kucíc honímikká dahá no zar. Te ebar hotá yían hoitó saiyum de. Háfez Ataulla sábe hoiyé de, esposto hoiyé de ki, añára honó cít-mit kessú no sai, foóilla zeilla hoiyé ehón endilla. Añára cóhid óibolla Arkan yíanot aiccí. Zannán eéte no diyúm, mari mori diyúm. Tuáñra añáráre gaid goró, añára yó tuáñráre gaid goijjúm. Tuáñra añárar hóbor lo, añárar hóbor tuáñra lo. Eén hoiyé. Te eén hoiyé de hísabe, onoré siyasot goríbolla ezazot diyé de hísabe, eén thaimor mazé Cuamong loi hotá hoóisón yían zimmadari onor no né? Túnking loi hotá hoóisón zimmadari onor no né? Kunesenir loi hotá hoóisón zimmadari onor. Suzauddin loi hotá hoóisón zimmadari onor. Uggúa mesal, Mastor Hubaib loi hotá hoóisón zimmadari onor. Arbicenor Daktor Muhammod Nur loi hotá hoóisón zimmadari onor. Yariyu Rizauddin loi hotá hoóisón zimmadari onor. Zedún manúic hotá hoóiyorí, fíraiyóri, tuáñráre ikká gorí faro, hotá to hoói zaa foribó. Taráttu mocora liya foribó, mocora diya foribó. Ítarattún zim loi ítara táile tók, añára ham ekkán gorí. Tuáñttún zim loi tuñí táko, añáttún zim loi añí táki. Kintu hammán ekkán gorí bili hoóiyorí tarár loi onottú hotá hoói foón no accíl né? Háfez Ataulla eilla hoór, añára eilla goittó sai, tuáñra ki hoó? Eén hoóiyorí zon zon fusár loi saáiyorí, maincóre dawot donnán zimmadari onor nái néki? Toi ya muúntu ya felain loiyó bili hoór, felain íba hondila loiyó de añáráre kessú buzái dile, te añára hoi faijjum de felain endila endila mutabek ham goríle añára yíanor sóbut gorí faijjum. Ya felain no óna, aijjó zanai no ódo, buzái no ódo. Zodi felain ogaira zodi one buzái diyó de óile, te toónot añára kessú yíanor mazé bol di faijjum, eddúr eddúr. Bol íba thiañr entú óilok, zubanor entú óilok, añára to duní mikká dibar kucíc asé, kintu zannán di no farir. Mouka óile zano diyum, honó osubida nái. Te tolla hoitó yían saidde, Cuamonge bicí cúndor hotá hoiyé, añárattu ar honó rasta nái, marar de mora baade. Cuamong naingor difai bicí cúndor gorí goijjé. Toi íballa hotá hoóic óilla óilla. Íba ki hoór soó, íba tondil loi íba tók, añára ham ekkán gorí en hoói soó, íba ki hoór de soó, íbar mukkún ín goró. Ín gorí baade duniyaittú ziín kúza foré ín kúzo. Zeilla niki NGO kúzer. NGO hoódde ki, añáráre, añárár ana thíng gorí gorí añára koum bekkúne duk far. Añára átiyar dóijji, tuáñra añáráre átiyar do, mal do, foicá do. Ar saite yían hoódde. Tuáñra gín tuáñra goró, añára aré gorír. Añáráre tuáñra hémayet goró, añára tuáñráre hémayet gorí. Ki añára leidar zar zar bote zete ham goillé, ham ó zanné. Buzí no buzí bout kessú hoói félaiyi, one zodi felain batai aiyódde óile, hoói aiyódde en óile, toi baki maincé mocuwara dibo buli acá ummid gorí, sopot goríbo buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya, meherbani añárar Faisal bái. Onor hotá hoóide bekkún fúinni, ar onor hotá bekkún añí de asé koumor muúntu tulí dóijji. Kúb cúndor hotá hoiyó. Te alhamdulillah, summa alhamdulillah, one hoóide endilla de asé, Rohingya koumor ziín niki activist ókkol asé, politician ókkol asé, tonzimor sorbora ókkol asé, itará loiyóre incáallah hotábattara hoibálla buli erada nek niyot raikkí. Te incáallah endilla gorí ekká ham gorí zaibálla buli erada goijjí. Te planor somóde zibá hoilá, goto hailla zibá niki añí hoilam uggúa guardian council Rohingyattu dorhar. Tar mane sorporosti uggúa councilor dorhar de ki buli hoilé, añí zone hoilé de asé maincé honó añár hotá no fúnibo. Kiyólla buli hoilé, ibá iín goitté de asé kiccú manúic lage. Manúicoré manúic loi milaité de asé taharik goron fore, zar zar bote tete no mile. Bekkúnottú ego adde de asé, húd gorí de asé, selfishness asé, ar nizoré nize ham baçai hoó de ekkán lofzó asé. Tui íte ki en hoó, íte honóille, tattú ki aló mata fore, endilla ekkán kéyal tarár bútore komzuri asé de tolla. Añí zibá niki ehón plan diyí ibá, uggúa guardian council tákile, éçe kiccú decór murubbi hózorat ókkol, elóm ola ókkol, ahale sorbot asé de, thiañ foicá asé de manúic ókkol, buzé de manúic ókkol, dui sair 10 zon zol óiyoré, ítarar torofottú zodi añára koumor fottí hálkar mazé, fottí jamaatore, fottí lidarore, fottí zonoré zodi añára loiyóre mocuwara gorí diyí óile, tarattú añára tarár motamot sai diyí óile, ki goron forer no forer halote házerar mazé, ei yián uore de asé ekkán master plan loibolla buli hotá hoi diyéri. Kiyólla guardian council uggúa sorporosti zodi jirga hoó diyéri, murubbi dóranor hudud manúic no tákile, ítarattú milai don fore de. Afosot zetará mili no fare, ítararé milai dibolla uggúa guruf lage. Endilla uggúa guruf banaibólla hoi diyéri. Zibár moksód óilde ki buli óile ekkán, yián óilde ki buli óile añára Rohingya koum, yiánor mazé bekkún ekku hotát así añára, Arkan añárar zomin, yiánor mazé bekkún añára ekku hotár mazé así. Añára musolman, añára din dórmo hísabe añárar de asé zindigiré, háyatore salam fore, lorai ó endilla, siyasot ó endilla, yiánore maniyóre, ehón de asé zar zar party tete goró, zar zar kéyalat tete goró, zar zar ham zendilla sendilla goró, tar baade tuáñra uggúa tebilor mazé boiyóre Rohingya koumor ekkán de asé ijtimai faisala loiyóre de asé milizuli goríbolla buli uggúa musawada toiyar goró, uggúa rasta toiyar goró. Ei yián uore de asé añí ehón hotá tulí dóijji diyéri. Te iín to zargá te ói no aiyé, te to lage no óile de asé ehón óit fare, kiyólla ehón de asé decór halot bodoli giyé goi. Ducmon to ek nomborot Mog, dui nomboror mazé Borma. Tóile añára zete siniyóre faijjí, ei hísabe dassé Arkan Rohingya Salvation Army yó dassé jinis yían buzí faijjé. Tóile ei hísabe dassé ítara elóm ola ókkol, dhaktor, injiniyar, mastor, ítararé yó dawot diyé, juwan fuaindóre yó dawot diyé. Te ei hísabe ehón añára koumor torfóttu ki hoitó sadde, keén hoitó sadde, jinis yíanor uore motamot loidde eriya. Te incáalla, onor cúkur adai gorír, zedilla niki one hoiyó, endilla dassé añára ekkán goríbolla kucíc gorír. Ín ezzonná noóibo, aññí ezzone sóddari goríyoré, otóba aññí ezzone muúnti aiyóre, aññí ezzone ze ARSA torfóttu aññí hoóidde óile ítara ki hoódde yían háilla aññí onoráre hoiyí. Te ei hísabe aññí saidde ki buli hoilé, ei mamela ín beggún, zedúgún háte de zedú farti asé, zedúgún siyasot goré de manúic asé, beggún loi ekkán dassé taallukat gorí faribólla buli, uggúa dassé Guardian Council sórforosti uggúa gurúp toiyar goríle bála óibo, e hotá yían dassé plan diyé dibo. Te incáalla yían sai na kiyó, aró bái ende mocuwara goríyoré de hotá hoiyóre aibó, tuáñre bout cúkuriya adai gorír. Te incáalla one hoiyé fán dassé ze manúic ókkolor nam dóijjo tarár loi aññí dassé personally hotá hoibólla buli dassé nizoré toiyari gorír, incáalla hoiyó. Tarár inti hondilla juab aiyé de yíano aññí zai na, kintu pablikore ar endilla añárar morkazor torfóttu, ARSAr torfóttu ki hotábattara soler de hoódde, íno zani faile dassé aññí pablikor muúntu incáalla hoiyé. Assalamu alaikum. Toi ebar dassé añárar uggúa bái, ibá Abul Kasim bái, ibáye dassé dui ehór hotá mati aiccé de hísabe ibár hotá yó onorar muúntu pec gorír, acá gorí buli mone gorír. Abul Kasim bái ibá Amerikar mazé táke, Milwaukee, Wisconsinor mazé. Toi ibár hotá fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás, bout din bade añárar murobbi sáb mati aiccé, cúkuriya. Te añárar murobbi sábor tolotte añárar murobbi zibá niki ekkán sualor juab diyé, te añárar hotá yó héndilla eriya. Mani lolo sidda sone murobbi sáb, añárar mastor sáb, tuñí de asé hom az hom Abdul Háir báiyor loi de asé zugazug gorí, Abdul Háir báiyor de asé ziín ziín ledar hóraf ók, bozzat ók, hóraf ór hín ya no hoói na ya. Toi hítara loi tuñí loi uggúa laifot mazé de asé koume yó dekók, tarár hotábattári yó hondilla de buzí faribá, directly ehón hotá no hoilé yó, Abdul Háir báiyoré hoói de uggúa tuáñra beggúnor uggúa laifor mazé dawot di, laifor mazé kessú hotábattári hoóico na. Toi hít kammá laifor mazé hotábattári hoibó de hínti mani suala salim mazé, tará ki agor dóilla roiyé, naki ehón tará Allaye rahámot goillé, Allar hédayot loi de asé tará bodoli aiccé. Toi yián koume yó buzí faribá, tuñí yó buzí fariyum, ar salikíne yó buzí faribó, fura koum beggúne buzí fariyum. Toi zoldittú zoldi deri no gorí, sailé tuñí ehón uddá de asé Abdul Háir báiyor loi de zugazug gorí, uggúa laifor mazé taráre uggúa fouron uggúa de asé emergency, mani emergency uggúa mitin buli hoi, edde uggúa laifor mazé aní edde hotábattári kessú mocuwara gorí faron sona. Toi tarár hotábattári dóri gom laiggé noilé, toi muúntu ziín gorá foré hín de asé doc bái mili zendilla gorá foré héndilla ficottí gorónire agottú uggúa laifor mazé mani hotábattári hoi faron bála óito. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, meherbani Abul Kasim bái, one ziyán mocuwara diyó, incáalla. Aññí ankori daste DBR or director Abdul Háir loi contact goijjum. Ar endilla uggúa interview dibolla buli kucíc goijjum, incáalla. Wokto aile one fúni faribá. Assalamu alaikum. Ehón daste añár ar uggúa bái, zibá niki Milwaukee, Wisconsinor mazé asé, Abdul Jalil bái buli hoór. Ibáye kessú hotábattára daste hoóire aiccé. Toi íbar hotá yó onorar muúntu pec gorír, táke onora fúni faro fán. Zattí monor mazé ziyán asé yían daste hoóire aiyé diriya. Acá gorí incáalla onora fúniba buli. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile eçé añárattú ehón bana ARSA-re support no gorédde, híinoré de hámica añárar amir sábe tarár de dawot diyat asé. Añára de asé híinor leccá, híinor fisá no fori. Uite eén goijjé, ite eén goijjé no fori, añára goijjé de híin beggúlun de asé, añárar amir sábe zettó maf di félaiyé, maf gorí di félaiyé. Añára yó maf gorí di félai. Tóile ar unor hotá de no hoi, ziín niki ARSA hodún, ARSA support gorí hodún bútore añárattú maze maze hodún bicí fiyasana óiyoré, fitana óiyoré, Mastor Muhiuddin sábore de asé gal de asé kúlto no de. Ubaye de asé, untú oral dile, itará de asé ar dhoilla goré, eén gorí de asé, iáñttu hodún de asé maze maze fitana óiye, fitana iín ó añára fora félai. Ziín niki ódde de ARSA ye, ziín niki banaiyé, toi fucá tulibálla banaiyé de, fucá tulók goi de loi honó osubida nai. Hítara yó de asé Mastor Muhiuddin sábore galali no goríba. Ar de asé, baár gule ham, oinno ham goríbálla banaiyé de, iín ó tuáñra de asé mocorahát goríyaré. Eçé añára Cozauddin bái asó. Tóile tuñí de asé olfo fucá manúic hísabe, ibá murubbi hísabe, tuáñra de asé, ezzone ezzone fasan ali de asé, hotábattára hoóiyoré de asé, tuáñra yó, tuñí yó de asé, e mocorar mazé neeliyaré de asé, añárattú ki gorá forer, añárar amir sábe hoiyé de éle, aijja honó, hítarar loiyóre, ót boinna de maincór loiyóre honó jinis fottor íba honó solasol gorí no farer. Híbaye manúic dhaikké de maincóre de asé gólowai, añárattú de asé hátiyar fottor tuáñrare beggúne dim hoiyé de hotá yiánor mazé bicí manúic de asé ehón de asé toiyar ói giyé goi. Decór bútottu de telifón goijjé, rasta yián tuaibálla, toi rasta yián honó mon zaká zará taré di dahái di no fare. Tóile híin loi hondilla gorí manúic zaibo de, endilla de asé, tuáñra ekká de asé, honó ekkán de asé, mabala goró, rasta bano. Toi rasta bana de, híin de asé, tuáñra age mocorahát goró, keén rasta banaiba de. Ettó din baade de asé, beggúnottú de asé, jinis yián de asé, aigiyé goi, baade nuaiyé de, nuaiyé de, híinoró de asé, ziín niki añárar MPC montara, ítara de, ende mukór aiccé hon lager, hoikká gorí aiccé, iín ó tuáñra de asé, ki dilor bútottu hoiyóre aiccé, naki mukórottú hoiyóre aiccé, iín ó tuáñra de asé, ódode zasai gorí aré tarálla hotábattára hoói, hé, tarár ódode social mediar mazé ódode neelaiyóre de asé, beggúne join gorí hotábattára hoói de asé, beggúne ham yián mocora goillé bála óibo. Aijjó de asé sur gorí táiballa, sur gorí goríballa, añárattú thaim ódde nai, sur gorí goitté goitté, sur gorí tái táite Arkanor manúic, musolman beggún fúrai gilógoi, Ruáingga fúrai gilógoi. Tóile ebola añára haró loiyóre borok walaiba. Haró, halla hotá hoibam. Honíkalla hotá hoibar asé né? Tóile añárar amir sábe hoiyé de híin de asé, baár gulor maincóre hoiyé, bútoror maincóre hoiyé. Toi bútoror maincóttu de osubida. Osubida de ítara, hítarare añárattú asé, social mediar mazé de asé, rastagán, batai dilé óibo, ar de asé, batai dode no, beggúne de asé, rasta yián bái zai faribó de no. Beggúne rasta yián bái zai faribó de no, ze zai faribó, íter torika yián tuaibó. Toi tua di hítarare rasta gorí do. Zaibo de hítarare tor, yiánoré de asé rasta banai do. Toi añárar mastor Muhiuddin sábo, zettómma hotá yián óile bidiyo tidiyo goré de dahá zar. Toi iya, iya de hotá hotá hoi neille añára de honó hotá botá zani de héçe bútore no. Añára de asé tuáñrar fisóde tuáñrattú ki lager, ki no lager. E híin de asé zuhar gorí do añára. Añára híin óilde ki, añára de asé zoli baijjé yari. Añára honó híinor mazé honó dur lamba honó addi fari de, héçe bútor goli fari de, dur bútoror manúic ó no ni. Toi tuáñra, fucá tulé de, ítara fucá tuló. Ítarare, ítara ki goré, ki no goré, híin añára honó siyasot gorí no fari, ítara fucá ham gorí fare de. Tóile ziín niki tuáñre ek lombor banaiyé, yían Háfez Ataullar muké hoiyé de hotá. Ótolla tuáñrare hoó foredde, Háfez Ataullar muké hoiyé de hotá iín, manúic iín. Ze niki zar zar nam nam dóijje. Zare zare ziín ziín goitté hoó, zargín te fura goródde, yai gora gorór, yai sar me fura goríba de añára zani. Ar de asé, héçe bútore ek lombor de asé Cozauddin Nasir Muhiuddin sáb. Te tuáñra de asé, biyasana goríyaré, engori fulaiyaré no táikko, guccá gorí no táikko, tuáñra e thaimot fula gorí tákile tuáñra dec azad gorí yar bútore no. Eén de zongolor bútore goliyaré one bidiyo goijjé de beca beci gom laiggíl. Añára de asé Bormar hókumot no sai, Mok hókumot no sai, Mok hókumot no sai, añára de asé Ruáingga hókumot sai hoiyé de, yíanolla buliyaré tuáñra de asé arekbar full support gorír añára. Tuñí de asé mastor Muhiuddin sáb loiyóre, tuñí zodi dilor bútore guccá rakó de óite gile, tuñí ín de asé galor ottú hoiyé de buijjó añára. Ar de asé tuáñre ze banaiyé, tuáñre ze dola gorí diyé, Háfez Ataullah sáb loiyóre, hotá yián hoibálla híbaró dhorailé, tuñí aró honó ham gorí ar nohoór. Tóile tuáñra héndilla cárme zodi héndilla video gara goillé, inor dam ó no táibo. Óppeng aái zogói social mediar mazé bana hálika hálika zolor bútore, mastor Muhiuddin hálika, tuñí hálika, hálika hálika, honó ekká ham no solé. Tuñí zodi hálika Saudi Arob zo, tuáñlla honó ham no óibo ére. Tuáñra honikka fac no goríbo. Mastor Muhiuddine zikká zaibo zo, OIC zok, honó ekká ham no óibo. Tuáñra ó zodi boóñr bani zaibo. Meérbani gorí tuáñrar foót dóri, átot dóri, añárar Cózauddin bái, tuñí olfo boiccá manúic. Mane, toi tuñí de asé mastor Muhiuddin sáb loiyóre, mastor Muhiuddin sáb ó zodi ARSAr manúic, tuñí ARSAr manúic. Tuáñra iín loi tuáñra beggún biyasana goríyore ki gorá foredde, tuáñra zodi niza mari goi tákile, ubai untú zolor bútore 1 bosór baade, 1.5 bosór baade guzorile iín loi ham óibo né? Yá amottor 1.5 bosór baade abbar guzoribo, 1.5 bosóror bútore Arkanor manúic de beggún furai zaiboi. Mane, toi tuáñrar ham hondilla de añára hoi no fari, ó bái ain. Tuáñra guccá bezar no rakí, añára ze maf gorí di, tuáñra añárare maf gorí di, tuáñra beggún ekkánor mazé aiyóre de social mediar mazé dola óile, duniyar ziín niki añára Ruáingga así, beggúnottú kúci lagibó. E tuáñra endilla gorónor duara fitana bari giyé goi de, ziín niki obuz, añárar dóre hodún obuz manúic asé dua, iín añára fitanare barái felaiyí. Meérbani gorí tuáñra dola óiyore de asé, dahó, koumore dahó. Añárar koum furai zargói. Tuáñra kuno kuno goli goli zolor mazé hondé zoli hañsá zai ere koda koda video goríba, iín loi honó ham óito no. Guccá no óiyo. Guccá óibolla hoóidde hotá no. Beggúnor hañsot gúlibolla hoóidde hotá. Añárattú héndilla goríya boóñr baindá nái de, no dekédde duniyaiye añárar honókkan mawala no diya. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, meherbani Abdul Jalil bái. Onor dilor mazé za kiccú asé, onor dil kúliyore pec goijjó, cúkuriya adai gorir. Ói, ói, añárar zibá niki commander in chief asé, ibáye de asé am alan goríyore de asé bekkún maf gorí diba lagi. Dustó ducmon bekkúnor de asé za kiccú gom adde hóraf za óiye, ektelaf za óiye, búl buzabuzi za óiye, afosor malamoti za óiye, bekkún maf gorí diba lagi de hísabe aññí yó de asé añár torfótti ARSAr supporter, ARSAr ham goródde, ARSAr karkun ókkol adde ze báiyain ókkolor sombonde añára hotábattar mazé búl goijjí, yíanottí aññí beca beci de asé nizoré mazorot zahér goríyore, aññí yó de asé añárar báiyain bekkúnor de asé dilottí, ahalottí, dilottí sáf goríyore de asé maf gorí di. Ei hísabe añár bái Cúzauddin, endilla añár bái zetará niki asé, aró oinno oinno zetará añár loi ektelaf óiye, bekkúnore aññí maf gorí dilam. Incáalla, aññí yó de añárar ze báiyain ókkol asé, tarár loi aññí somoi mozin kontek goríyore, ekkán añárar bútore bahemi sala mocuwarar sáte mili zuli uggúa de asé, alobi tour uore ekkán step loibolla buli kucíc goijjúm. Yián de asé itminan zanair, Jolil bái onorá de añár fúnoiya samiin Rohingya báiyain bekkúnore. Insanottú búl ói hísabe añárattú búl ói giyé goi diri, honó ocubida nái. Ehón añára nizoré tosli goríyore, sóhi goríyore de asé incáalla, bekkúne kura duniyar kura kura zeçé hókkor jomator sáte de báiyain ókkol asé, tarár loi mili zuliyore afosor mazé ham goríbolla buli añárattú fáisala loi fara foribó. Incáalla, aññí nize yó fáisala loiyí, yián zanair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón añárar uggúa bái zibá niki Malaysiattú Soid Amin buli hoó, ibáye yó de asé kiccú hotábattára solla mocuwara diyé de asé, onorá fúnibolla buli pec gorílam, acá gorí incáalla onorá fúniba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iya. Toi hotá asé moulovi sábor in beggún fúni aró sailam. Tabase añárar de asé bái, indiyó de asé, hoggúa bái mati aiccé, kintu añára Yunus bái mati, baade Kasim bái, endilla de asé, añárar de asé, Jolil bái, baade asé endilla, aró bái de asé, mati aiccé diya. Toi héçe bútore de asé, zekkán niki de asé añárar Yunus bái mocuwara diyé yián de asé, fúni aró sailam de yián bála ya. Honnán hoilé, beggúnor torfóttu neri ARSA, guñça ARSAr torfóttu cóñço óiyoré, ítara loiyoré, ziín niki de asé ARSAr muhálef ókkol goijjíl, Ítarar loi onottú age zugazug óon sa. Ítarar loi zeéne fare héen, ítarar loi fún gorí fare, zikká gorí fare, íkka gorí zugazug ói baade taráttu ki niyaledde só. Íin niyali baade tar baade one asé, ítarar loi mocuwara gorí de asé, éilla uggúa de asé, uggúa de asé, añárattu uggúa de asé ki midiya dhahaiyóre, Zoom conference goró bekkún loiyóre. Tar baade éilla Amerikattú, Japanottú, Bangladecóttu, ba asé Malaysiattú, éilla mani bekkún loiyóre uggúa Zoom conference goró. Híbattú de asé, zedún niki de asé, siyasot niyalibó híntu, íbattú niyaliyóre, uggúa de asé, tumi uggúa ki goró? Midiya uggúa dhahaiyóre, añára beggúne de hoilla niki, añára de asé, zeilla niki boni fari. Zeilla niki añára de asé, Amir sáb hoi aiccí, tuáñra de asé, ba kul tuáñra loi, tuáñra de asé, giya goró, añára de beggún asé ehón. Ita Amir sáb hoddé hoile añára to beggún asé, Allah taala añára beggún diyé, asé yó, añára de asé toiyari goijjí yó, toiyarir mazé aijjó asé yó, onora de asé, añára loi de asé ki goró? Mani asé tuáñra intu baad tuáñra loi asé tuáñra ki zugazug goró añára loi. Walaikum salam, cúkuriya, meherbani, Soid Amin bái. Onor hotá óilde bicí dami, incállah. Endilla amol gorá zaibó. Te ehón ar uggúa bái, añárar Nozir Ahmod bái kissú hotábattá hoibó. Ahéri hísabe onora fúniba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añí añárar murubbi hísabe kessú hotá hoiyé, añárar báiyainde kessú hotá hoi aiccé. Te añárar murubbi hísabe beggúnottú mocora maijjé. Añárattú ki gorá foribó? Te yián mocora maijjé. Añárattú de gorá foribó de gorár thaim zargói. Gorár thaim zargói, ekzonoré ekzone gálai gálai, ekzonoré ekzone naforot gorí gorí, añára aró dóngcor fote zairgói. Zeto oto dóngcor fote zairgói. Amir sábe ek hotá 15 tarikor mazé statement giya video nelaiyé. Video gán fúnilam. Cúkuriya, íba de asé, zedún hotá asé beggún tulí dóijje. Te añára Rohingya pablik dece ar de bidece, decor bútore nái. Decor bútore olfo kessú manúic asé, decor baáre bicí manúic. 90% manúic decor baáre, 10% manúic bútore. Te 10% manúic bútore de híinottú de asé ehón becá becí muckilor hálotot óigiyoi tará. Tará de asé foran loiyóre kéler. Toi Amir sábe hotá ziyán hoiyé, añára de ARSA Alikin hoódde hókko jomat íbaré manoiya giya íbaré saport goróiya de asé bicí, 95%, 98%. Kintu héçe bútore de asé kessú manúic de asé híbaré muhábbot goré de. Añárar Háfez Ataulla sábore kessú maincé muhábbot goré, híbar hotá nomane. Yián óilde dhoóñr musibot. Te tarforó tuñí zehón etodin baade mati aiccó, hotá hoi aiccó, ham te gorí zaa foribó. Añára Rohingya de dóngco óigiyoi, kessú nái. Arkan de céc óigiyoi. Te ham to gorí zaa foribó. Ziíne gorér híinoré loi gorí zaibálla, mumikká zaibálla tuñí cectha goró. Ar ziíne nogoríbou, híinoré zó añára kiyé de asé ítarar loi giya nogorí, ítarar loi barabari nogorí, ítarar loi de asé borabori nogorí, zeén ítara zendilla goríbou gorók goi. Tuñí zeddúr faro, tuñí zeddúr gorí faro, eddúr théli, maincór sáti loi, mumikká zikká zikká gorá foré, ekká ekká tuñí gorí zo, Allar nam loiyóre. Te añára tuáñre bicí fosón gorí de kiyólla bóli hoilé, tuñí uggúa bocóiye de manúic, murubbi manúic, tuáñr bútore de endilla ekkán sis asé de, tuáñr bútore borái nái, tuáñr bútore hínsa nái. Uggúa manúic hala, uggúa manúic lañga, uggúa leça, uggúa boli, endilla de asé ekkán hínsa nái de yían de asé, Allaye bicí fosón goré yíanoré. Allaye manáiyo goijjé, hínsa hodé yían nogoríbolla añáráre. Tarforó añára de asé kessú maincé de asé hínsa gorí, aññí eén elómdar, aññí barík, aññí cúndor, aññí boli, endilla de asé hínsa goré kessú manúic. Toi yían Allar dorbaror mazé de asé nafosón. Toi añára tuáñre de asé sapót gorí di kiyólla, tuáñr bútore hínsa nái. Tuñí cóñço boro beggín loiyóre miliyóre ham goróya. Miliyóre hókor uore ham goróya. Yíanolla añára sób somoi de asé tuáñlla dua yó gorí. Tuñí de asé Allah tuáñre de asé añára hoiyá tora barái dók, dua gorír. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya, meherbani Nozir Ahmed bái. Te ekka lamba mikká ói giyé goi de hísabe de asé, zedukkún báiyain ore solla mocuwara diyé, añárar báiyain bekkúnor cúkuriya adai gorír. Aññí ekkán eçé hotá tulí dóijji de hísabe añárar báiyain ókkole ze motamot ókkol, solla mocuwara ókkol diyé, iín aññí pablikor muúntu tulí dóijji. Onora kessú main no goríba. Táke de asé añárar báiyain de ki hotábattára hoór zanibálla buli onorar muúntu pec gorá giyé. Hotá ekka lamba óiye, bidiyo lamba óiye, yíanolla mazorot sair. Incáallah, ainda baiththá gorí goríbolla kucíc goijjum. Ar honíkkatte añár loi kontek goitto mone hoilé, añár telifón nombor 2028803821, ibá de asé WhatsApp nombor, onora de asé eçé kol gorí faribá, ar aññí bizi tákile onora mesej di faribá. Acá gorí incáallah onora buijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin, Amerikattí.